Moadto mi karon sa balay song ate kay magkuha mi og saging nga hinog. Bag-o pa man gaulan, mong basa jud kayo ang dalan. Pero ana sila nindot mong gud nang basa-basa. May gani sayo rasod na human ang ulan, mong nakalakaw na dayon mi. Sayang man sad gud kayo og dili to na mo kaon kay hinog naman gud to. Nya di daw sila kahurot, sayang sa kayo malata ra. May gali wala ni libog akong body kini uban na sa diretso. Pero og mabikol sa ni di na sa dimutingog. Nya pag-abot na mo diri na nagitak ang kaldero para sa utan siguro ni. Ingani mo nindot kay healthy lifestyle ba. Awa gud na kamunggay gisagulag tanglad di na apoy asin. Pero kini joy lami bisigo pa kagakaon galaway na ka. Ikaw kuno way uyab di ba kasigmog mao gini among gianhe diri kining gayilo-yilo na. Lami kay ni tunuan ba himuong sirap. Gahulat lang pud mi nga maluto ang utan kay diri lang pud mi manihapon. Samtang gahulat mi gakaon lang demi og mangga. Sukad bata pa ko ba hilig na jud ko og mangga samot naghinog. Nakainomdom ko sa una ba katong high school pa mi. Mangawat ra mig mangga sa dalan. Lisod sa dili may mangawat nga layo kay mig ulian nya gutom na kayo. Nya usahay ang mangga nga mong kuan kay na may lampinig. Aloy kilang pinig hapak ko na mo. Niya sa una katong high school pa ko dili pa man uso ang motor sa una. Mong mag-hike rami nyag pauli. Abi kog mas kapoy mo eskwela, mas kapoy man day kung manarbaho. Maong ka mo pagtarong jud mo eskwela. Samot nagigastuan pa mo sa inyong ginikanan. Galisod man gani ko nga human na kog eskwela. Unsan lang ka og wala ko ka eskwela sa una, wa ko ka humag eskwela. Niya kapoy naman og voice over. Diri lang ta kutob. Salamat kayo. I love you. Mua.